wrâld is prachtich, yn it echt of yn dyn holle. Ast it mar betinke kinst, belibbest oeral likefolle. Wolkom yn it lân, it lân fan Efke. In bytsje in protte grien. Sis ik it sels. Ja, dat past wol by de maitiid fansels. As ik no. Ik wit it. Se moat gewoan wat giel by yn. Wat blomkeguod en sa. Oh, dit wurdt wer prachtich, al sis ik it sels. Mem, mem, op in buorkerij wenje hast altyd kowen, hè mem? Ja, Poepie, meastal wol. Kij hjit dat. Mem, is dit in kij? It is ien ko en twa kij. En mem, wenje der ek oare bisten op in buorkerij? Ja, leave, oars is it gjin echte buorkerij, fyn ik. Wat foar bisten binne it dan, mem? Liuwen, oaljefanten en tigers en sa? Nee, fansels net, leave. Eh, mar wol in, no, soms in hynder of twa. En meastal in hûn en in kat, in hin en in geitsje. En meastal in hiele protte skiep. En dy skiep, Dy krije yn 'e maitiid krije dy berntsjes, in hiele protte berntsjes. Zo hé, skieppebaby's. Lamkes. Mar krije alle bisten lamkes, mem? Ja, leave, allegear. No, skiep dan, hè? Skiepkes krije lamkes. Oh, mar hoe hjit in kowelamke dan, mem? Dat is in kealtsje. En in hin, dy kriget lytse pykjes. En dy komme út in aai. Út in aai? Zo hé, dat wist ik net. Mem, wat, wat spitich dat wy eigentlik gjin berntsjes hawwe, hè? Dat, dat soe wol leuk wêze. Mar Poepie, do bist toch myn berntsje? Oh ja. Ja. Mei ik dan no in snoepke? Witst wat? Wy krije in grutte lolly om te fieren dat it maitiid is. No. Alsjeblieft. Dankjewol. Mm. Wat hear ik no? Efke, wat sist? Mem, sjoch dan in geitsje. Wat skattich. Hoi geitsje, komst ek by my boartsjen? Ik haw in buorkerij boud fan allegear blokken en sa. Geitsje, wolst miskien in hapke fan myn lolly? Mar ik haw binnen ek wol koekjes, geitsje. Mar leave, dat geitsje kin net hielendal nei boppe ta komme. Gean do mar nei him ta. Hè? Ja, dan kin je him dêr moai tegearre boartsje. Ja, mar moat ik dan hielendal nei ûnderen ta, mem? Ja, leave, dat tink ik wol. Mar, mar doar ik dat wol? Oh, do wol, fansels. Gewoan roljebolje, dat giet it maklikst. Roljebolje? Ja, roljebolje. Ien, twa, trije. Goed zo, Efke, goed zo. Set him op. Ja, knap! Geitsje, Geitsje, wolst ek wat iten fan my ha? Hè? En, en, en as we nei binnen ta geane, dan, dan haw ik dêr allegear blokken, dêr kinne we mei boartsje. En, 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 en dan kinne we. Kinne we ferstoppertsje dwaan, Geitsje? Of, Geitsje, of wolst in, in slikje fan myn lolly? Hè? En sille we foar altyd freonen bliuwe, Geitsje? Geitsje? Mem? Mem, hy, hy wol net ite, mem. Se soe net fan lollies hâlde. Efke leave, geitsjes meie hielendal gjin lolly. Dat is net goed foar har. En se wolle ek net op 'e skoat. Nee? Nee, se wolle drave en springe yn it gers. Oh, wat spitich, mem. Lit him mar gau wer frij. En dan kin er wer nei syn mem op 'e buorkerij. Ja, dy sil wol ûngerêst wêze. Geitsje, ik, ik fyn it spitich, mar, mar, mar mem hat gelyk. Do, do moatst wer nei dyn, nei dyn mem op 'e, op 'e buorkerij. Ja? Dan, dan gean ik ek wer nei It út? Nee. Oké. Geitsje. Doeg, Geitsje. Meh. Geitsje. Ik, ik fyn it wol jammer. Ja, leave, dat is it ek. Mar in geitsje is folle lokkiger op in buorkerij. Mei syn mem en alle oare bisten. Dat binne syn freontsjes. Mem, ik soe ek wolris op in buorkerij sjen wolle mei al dy, dy bisten en sa. Mem, wat is hjir prachtich. Oh ja, wat moai. Oh, leave, wolst mem even helpe? Dan kinne we even op 'e hikke sitte. Ja. Doe mar. Dêr komt mem. Ja, dat is goed. Sit, mem. Ja, leave. Doe mar, hear. As dy fûgels ris hearre. Wat ha se drok. Dat is altyd sa yn de maitiid. Dan moatte se nestjes bouwe, aaien lizze en briede en sa. Ast al dy kleuren ris sjen, al dat grien en dat giel. Ik soe der sa'n gedicht fan meitsje kinne. Mem. Oeral yn it rûn. Mem, sille we no wer fierder sjen, mem? Oh, leave, moat dat? Der is hjir noch safolle te sjen. Oh, tink derom, leave, net op al dy jonge blomkes stappe. Foarsichtich no. Ja, ja mem, oké, mem. Sa, jim sille wol toarst ha mei dat moaie waar. No, mar gau trochgroeie en goed je bêst dwaan. Efke, net oankomme! Lit stean dat ding, dat is hiel gefaarlik. Ja, aanst stekst dy oan dy punten. Effie, net dwaan! Dat is fys, dat is ferskriklike fys. Dat is kowepoep, keutels, stront bedoel ik. Ajakkie bakkie! Harrebarre! Effie, stront! Kom op no. Jonge toch! Oh, oh mem, sjoch, in, in kealtsje. Ja, leave. Oké, en hjir in, in fûgeltsje, mem. Fûgeltsje. En, en sjoch, dêr allegear lytse pykjes. Wat leaf. Oh, foarsichtich, Effie. Oh, mar wat is dat no? Frou Skiep, wêr is, wêr is jo kealtsje? Nee. Nee, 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 jo famke. Lamke, wêr is jo lamke, frou Skiep? Of ha jo dat net? Jawol, mar dy is dêr. Mar dat is hiel fier fuort. Dat kin net, hear, dat is hiel gefaarlik. Jo moatte der better op passe. Mar ik kin der net achteroan, want ik sit achter it stek fêst. En ik bin sa ûngerêst. Oh, mar dit, dit, dit kin sa net. Frou Skiep, dit, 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 dit komt wol goed. We, we sille har foar jo opsykje, ja? Bist wiis? Dat, dat rêdst noait. Oh nee? Lit, lit, lit dat mar oan my oer. Efke foarsichtich! Efke! Hè? Harre jammer! Efke! Oh, Efke! Nee, nee! La Lamke! Lamke! Mem, ik, ik haw him. No, leave, it is geweldich. Mem is aldermachtichst gelokkich mei dy. Mar ik soe sizze, bring him no mar gau nei syn mem. Sa. No, frou Skiep. Dêr is er wer. Hé, en Lamke, do moatst no net wer fuortrinne, hè? Moai by dyn, by dyn mem bliuwe. Sa, dat is ek wer klear. Sille we dan no mar wer op hûs oan? Ja, mem. Al dy drokte, al dy bisten. En it jout sa'n binde. Fynst it net? Ja, mem. Kom mar, we gean. Wat in avontoer, net? Ja, mem. Mem? Ja, leave. Mem stjonkt. Ja, mar uh, do ek. Sa. Nee, nee. Ik sil net wer poetse. As net, nee, net mei wetter begjinne te griemen. Nee, mem hat no genôch griemerij oan Mem, nee. Mem stjonkt echt. Effie, net dwaan. Mem.